Hello, bayarok, ani joto vlog nainai takhuk bukhukrok, ani kha kahamni takhuk bukhukrok. Ang nokno taisingni vlog o samani ani akoni dasongni, mane ani bwsaini bwta ta, ani khe dasong kwlai kha ta, boni bwsajwk bai bwchamari ani nogo tini berainani phainai, ang phaidi hinwi borokno khobor rwjak, nimontron rwjak ta. Hinkhe borokni bagwi ang taisingo mui songnani, mui swnamma rok norokno phunukjak. Hinkhe payas ako songwi charwnani hinwi nai ako songjak, hinkhe awan serma rok norokno phunukjak, awan serwi charwnai hinwi. Borok bo gana tong phano borok bo Khumulwngo ni bara tong laijao. Hinkhe ako kam rok bo khlaio borok bo aro ako supermarket rogo borokni dokan rok tongo, computer dokan rok. Hinkhe gana phano sokpaiya ta chini nogo, hinkhe tini phaidi rob roibar ba. Salsa mai khoroksa chalaiya no ek loge hinwi hinjagwi ani dasongni bwsajwk bai bwchamari tabuk ani nogo phaikha tei bo sokpaikha ta phainai hinwi nokno samani tabuk sokpaikha ta hinkhe eko borok tabuk eko chini nogo ta phaijak ta hinkhe chwng tabuk o haino bongno charwnani payas rok songlaijamani hinkhe awan rok serlaima rokno tabuk borokno charwnai ta chalainai ta. Ani bwsajwk bwchamari bai. Dada ni bwsajwk bwchamari hinkhe ani bo bwsajwk bwchamari ni ta. Hinkhe borok bai tabuk chwng abo payas rok awan rok chalai paikhe ang o mui songma rok bai mai charwsinai ta, bongno mai chalasinai ta ek loge khlaiwi. O tite Narayan ang chamus bai khe aram nangjakya babu. Ang again borok ya diba, chamus bai aram se nangjakya. Yak bai khosai masai asa khom kham jongjakya. Kakini ang nugwi ang khai control se khai manliya. Bui khe tonga rwdo. Bini oro khe tam chaita, bini oro pasai khe ang chai se paikha. Khe ang chawi taste sanai, bahai wngkha. Chini bagwi se aswk special khe tini swnamwi tongo ba kha kaham bai swnamwi ba kothok nwngnai. Teibo se taklaini first time obo nungna thang tongo. Hwnkhe ang chawi norokno samano talni awan. Hwnkhe ang chawi norokno sanai. Nwng kok chawi. Ang khe tang thokjak khe chawi nai control khai manliya. Thokjak ya phano bwsarok ba thogo hinwi bumano ba ma sanai ta. Payas bo thokjak. Kakini o tal awan bahai motom mani bai. Payas motom mani bai tei control khai manliya. Awan. Tal awan 10 of 10, hwnkhe ang tabuk oboni sanai, bwswk oboni mark rwnai, oh, kakino. Thok, thok, thok ya, siya, samaliya. Tabuk payas ni hwnkhe to ang sana thang khe, kakino aro se swrwng phai kwlai hwnwi. Oh! Thok motom kha onek. Thok kha tei phini chwng kutui manwi thokjago mar kheno. Sido, norok thoka hinwi sama bai ni ang bo kha kwchang kha ta. Thoka. Songwi bo charwi bo mane khlai bo thokya hinkhe aram nangya le. Ekdom bwkha bai. Sido. Hinkhe ang bo mane songwi bo bwkha aram nango ta thokka hinwi bwsarok thokjak khe ba. Tam khe o kongrai tongmani bagwi obo thokni ba kisa. Kirima hin tongkha ta. Khulogwi chara khe hai wngwi tongo. Chadi kunung ya. Kunung ya. Kunung ya. Thokma khe mar no. Adoret bad oile lobon bado bala phung. Kunung ya. Chadi. Gaulo kwchang kwchang ibo chapai khe mai chalai sinai ta. Tini salsani bagwi ekdom gas kotor chwng. Montir rok phano pailiya hinda. Salsa sulsa phano hai khe tongna nang ta bwsa bwtwi ba. Sob somoi tonglai miya janja samungo busy ba. Janja busy songsar khlaina nangjakma ba, chana nangma ba, joto kisu khlaina nangma ba, sob somoi bo tonglai miya hwnkhe. Salsa sulsa phan jora lolaiwi rwi hai khe chalaina nang ta. Video ni bisingtwi khe sai rwkha eko ang bo chatwtwi sasinai. Kaki songbo chini oro waisa wuisu phai berai phaidi chwng berai phaima hai kheno. Ako nini kaki le lengwi khori hinkhe ba yathek hamya hinkhe ba ham bangsi kosto wngjagwi thamya. Gari gate jora sogwi. Nini kaka bo. Dogan sowi sanja o borok dol tongo abo. Achugwi gob rwlai ta rwlai tei khe bui thang pai khe bo nogo phai, hwnkhe nogo phai khe mai khopcha chawi nai ros rok kokha hwnkhe amtwi ma si daily hwnkhe. Haino salsa sulsu ta. Ang bo saichung bo thamiya hwnkhe. Salsa suk. Kakano twino phai.